Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Stachu. Dzisiaj przy Szolce Tyju mamy zaszczyt mojego kamrata gościć pana profesora Stanisława Krawca. Jest to profesor z Politechniki, szpec od transportu. Padł, że będzie się starał dzisiaj gadać po śląsku, bo wiem, że po śląsku poradzi, jak się z nim godą. To Stachu, powiedz mi tak, wiesz, nie będziemy gadać o transporcie, bo jedyny transport, na którym ja się znam, to jest mebel transport. No i nawet banku specjalnie nie poradza jeździć, bo od 70 roku zeszłego wieku to tak richtig jeżdża autem. No a ty się od tego transportu takiego wielkiego, więc to się ostawmy. Ale powiedz mi tak, czy ciebie jeszcze, tak jak za młodych lat, interesują takie rzeczy jak szkat, jak kajaki, jak łażenie po górach? Bo z tego cię przede wszystkim pamiętam z tych czasów, jak my byli młodzi i piękni. No, cześć Leon, cieszę się, że my się w takim tutaj miejscu fajnym spotkali, ale z tym ostatnim to, że się chyba przesadził, nie? Tak, z tym młody i piękny. Ja tak cię patrzę i już widzę, że jest młody, a o piękności to oczywiście nie wyda nic gadać, bo to jest oczywistość, jak powiadają starzy ludzie. A jeżeli chodzi o ta banka, którą nie jeździsz, za chwilę przejdę do tego głównego tematu, ale to czasem się przejedź banką. Wiesz, jak tak pojedziesz banką na taką wycieczkę, jakaś tam powiedzmy sobie z Łagiewnik, na Piaśniki i tam w tej bance durś słychać śląskogotka. Jedyne, co mnie tam razi, to te takie zapożyczone z polskiego zakręty, nie? Co drugie słowo to zakręt, zakręt, zakręt i zakręt. I to niedługo zastąpi wszystkie słowa. No i nad tym ciężko przejść do porządku dziennego. Ja okazać nie mogę. Ale jak żeś już zaczął, to my się znamy od zawsze. Jak byli piękni i młodzi. Ale ten śląski, co tak powiem, z krwią mamy, to w Łagiewnikach, nie? Bo my mieszkali tak niedaleko od siebie, ale poznaliśmy się dopiero potem. Ja. I tam w Łagiewnikach była taka sytuacja, że jak szedł do szkoły średniej, to w ogóle w języku literackim, polskim, to ani słowa. Nasza pani z polskiego to wyrywała włosy z głowy. Jak ona słyszała 100% chłopców ze Śląska w szkolasie i żaden nie umiał powiedzieć żadnego wiersza. Także przy okazji, że tak powiem, dla naszej pani też jakby miłe słowo, bo ona nas, że tak powiem, próbowała nie od tej naszej śląskiej gotki jakby odciągnąć, ale gadała nam cały czas, że trzeba uczyć się także wszystkiego innego. Języka polskiego, ale i matmy, i różnych innych ciekawych, fajnych rzeczy. No ja ci powiem tak, co prawda, jak szedł do szkoły średniej, to już jak po polsku się nauczył gadać, bo moja muti świętej pamięci fest dawała pozór, żeby my się nauczyli po polsku gadać, ale na placu i na przerwie i na innych tam poza polskim i powiedzmy tam niektórymi tam nauczyciele mieli coś tego, to my go dali po śląsku i skąd ten śląski był znany. Nawet te chłopcy z Aus, których my nazywali go rolami, lepiej go dali po śląsku niż my teraz. Bo to trzeba się powiedzieć, bo tak było. Teraz troszeczkę tego śląskiego ubyło, ale są, tak jak godosz, miejsca, które po śląsku gadają, tych zakrętów używają i to jest źle, bo tak richtig, ja pamiętam, to nawet Pierunie było tak wielkim, srogim przekleństwem, że flapa dostał od fatra, jakby go spróbował użyć. No ale to jest jeszcze jedna rzecz. Żaden nie śmiał powiedzieć, że my są jakieś gorsze. Choć próbowali, ale to się czasami odbijało, że potem z podbitym ślepiem ze szkoły przyszli, nie? No, tak bywało, ale jak nas było, wszyscy my po śląsku gadali, to jedyno zrozpaczona była nasza nauczycielka. No, miała ciężką
Ciężko robota z nami miała, powiem ci. Sobie wyobraź, że przychodzisz Kaj do klasy, Kaj wszyscy gadają w takim języku, co ty nic nie rozumiesz, nie? I ty ich możesz uczyć. No to zabawa jest przednio. No, na pewno, bo ja powiem coś takiego, że co prawda jedna taka literatka polska mi pada, panie Słaszyna, pan to chyba nie jest Ślązok, bo żadnego takiego słowa śląskiego nie słyszał u pana, a pan gryfnie go do... Pięknie, przepraszam, pięknie pan mówi po polsku. Ja panom tak, ja poradza pięknie po polsku i pomyślał tak, no bo przeca ci, co mnie kochają i mi przają i co są moje kamraty, to na migi się dogodą. A ci, co mnie nie zawsze przają i nie zawsze mnie kochają, to od nich język muszę znać w stopniu doskonałym. Ale ich tego nie powiedział, bo nie chciał, żeby się gorszyła, tym bardziej, że ona dużo zrobiła do Śląska swoją literaturą, pani Scheiner, to mam na myśli. Ale my mieli nie gadać o literaturze i o szkole. Ja się chciał spytać, czy ty jeszcze masz taką fantazję ze czasów, jak my byli młode, że jakaś tam takie ekstremalne sporty, no oczywiście na tak młodego człowieka jak ty, uprawiasz. No, to słowo ekstremalne teraz to wiesz, różne rzeczy znaczy, nie? Skokają na tych linkach do wody z 10 albo 20 piętra, że tak powiem, skokają całkiem z wierchu, nie? Z nieba prosto na ziemię, to takich ekstremalnych to nie uprawią, ale by się, wiesz co, jak będzie last minute, taka okazja, to się zapisza, bo te marzenie durś w głowie siedzi, nie? Tak się skoczyć tam z nieba na ziemię, a tak na Austriok, to bych się tak... Czemu nie? Jakbych tak jeszcze miał wygodne siedzenie do tego, bo to w tym pięknym, młodym wieku to tak fajnie jest, nie? Tak się No, ale ja słyszę, że ci było ostatnio za ciepło i pojechałeś się ochłodzić, rozumiesz? Co prawda tam nie ma icebergów i są takie ptoki, co w takich w ancugach, we frakach łażą. Ja we frakach. We frakach łażą, ja i ze muszką, to takie korwiny miky, nie? Same tam łażą. I to jest prawda, ja? To jest prawda. Ja, tak powiem, jechał, że na koniec świata i jeszcze kawałek dali. No jak to się dali? To pod nam przecisz już, jak dali. Kaj w dzisiejszych czasach jest koniec świata, Leon. No, koniec świata. Ja ci powiem, zaraz koniec nie świata. ma końca świata, bo jakby był koniec, to zrobiłbyś jeden krok i to tak jak gumułka byś leciał na dół. Nie, właśnie koniec świata jest. To jest miejsce, gdzie przestaną działać telefony komórkowe. Na amen, wszystkie. A telefony satelitarne też już prawie nie działają. To znaczy albo działają, albo nie działają. Aha, mam Jak dwie się funkcje. trafi. Tak. I to ten koniec świata jest w Ameryce Południowej, czyli najdalej na końcu w kierunku półkuli północnej, w kierunku Antarktydy. Południowy. Południowej. No i potem jeszcze 1000 kilometrów dalej. I tym godą, że to jest koniec świata i jeszcze trochę dalej. No ale dobra, to jeśli pojechać się dalej, to ja wiem, tam są takie, tam się tego śniegu przybywa z roku na rok, coraz to tam więcej tego płynu śniegu. No i jak ty tam pojedziesz 1000 kilometrów, nie masz telefonu i co? I teraz się tak przewrócisz, albo braknie czegoś, albo się coś zepsuje, to co? To zamarzniesz, koniec, nie macie. No zamarzniesz, bo woda w tamtym oceanie to ma 3 stopnie. Także zanim ci zaczną ratować, to już nie żyjesz. A na kontynencie, na śniegu, to rzeczywiście możesz zamarznąć, bo tam pogoda się zmienia, wiesz, w ciągu paru minut z plus 5 stopni do minus 20, nie? Słońce zajdzie i jest ciężko wytrzymać, a jak słońce wyjdzie, jak nie ma wiatru, no to człowiek by chciał te wszystkie swoje kurtki, te wszystkie swoje koszule porozpinać, bo jest tak fajnie. No ale korwinów mi, że tam spotkał dużo. No rzeczywiście, to masz racja. Co jeden to fajniejszy. A takie fajne społeczne życie mają. To ja nie wiem, skąd oni się tego nauczyli, Leon. Wiesz, jakie jest ich główne zajęcie? No. Kradną se kamienie. Ponieważ takie małe kamienie, takie guzoki, wiesz, to tam jest rzadkość. Bo tam są wielkie kamole albo dużo śniegu i lodu. No i te małe kamienie są rzadko. To trzeba się naczekać, nie? Zanim ten wielki kamol, taki głaz się rozdrobnieje, to oni te kamole durś u życiu mają na gniazda. I wszystkie chłopcy pilnują, żeby z czyjegoś gniazda ukraść jakiś kamień. A tamci z tego gniazda zaś pilnują, żeby ukraść innego.
I ta zabawa społeczna durństwo. Nie wiem, jak tak patrzę na nich, to mi się przypominają niektóre jakieś takie dziwne sytuacje, nie no z filmów. No wiesz, na polityka my się nie umawiali. My się umawiali, że pogadamy po śląsku o ciekawych rzeczach. No ale powiedz mi, ten taki, jak my to padali korwiny, to są, jak wiem, te największe chyba ze tych pingwinowatych. Pingwinowatych. I jakie one są srogie? No są srogie mniej więcej mi tutaj do karku. Aha, czyli taki mniejszy, niższy człowiek, znaczy my by tam byli te wielkie, a? My by tam Bo byli te my nie największe, są za tak. wielkie, to my by tam byli te wielkie. Aha. A tak czasem to było tak, że my się siedli naprzeciw siebie 2 metry, tak jak teraz, nie? I ona tego pingwina, a pingwin na mnie, ja nie wiem, kto kogo obserwował, nie? O, to znaczy nie było powiedziane, czy profesor badał transport wśród pingwinów, czy pingwiny badają transport wśród ludzi, a? No mniej więcej tak to było. A że to był transport kamieni, no to jest inna sprawa, nie? Zawsze transport. Zawsze transport, tak. Zawsze, no, ten widzisz, na meble transporcie się zną. No to by coś było dumie, bo to też to meblowali te swoje chałupy, nie? Tymi No właśnie, guziolami. meblowali te swoje chałupy, tak. No a donos do ludzi tam nie jest lekko, bo tam te 1000 kilometrów to tak, wiesz, durś 12 w skali Beauforta. Także ty tak siedzisz, leżysz w tym koi czasem i tak cię przez 24 godziny, no metr w jedna strona i w drugą stronę, nie? I tak durś. A to z szifem tam się płynęli? Tam nic nie ma, tam już potem Ale bo jest... nie, bo chyba fligrem by też szło tam. No fligrem by też szło, tak, ale a takimi małymi fligrami to też jest zabawa, nie? Ale tymi fligrami jak się loto, to też jest fajnie, bo to nie wiem, czyś widział kiedyś, jak się leci fligrem, jak stewardessa zaczyna śpiewać arie operowe. No to jest rzadki przypadek, nie? A tam śpiewała? No tam śpiewała. Ach, so. No a to była tak, że moja szanowna małżonka to mi go, wiesz co, Stachu, ten silnik to inaczej coś pracuje. To ja słyszę, że to jest inaczej. A, dobra, śpi, noc była, nie? Śpi, bo to tam inaczej słyszysz, coś ci się śniło. Ale słyszę inaczej. W tym momencie ta stewardessa zaczęła śpiewać te arie po włosku. No, cały głos do mikrofonu. Po jakiemu? Żeby zagłuszyć ten głos silnika. Czekaj chwilę, zaraz ci powiem. No to ja tak przebudzony, tak otwieram to okienko się w tym fligrze i patrzę, śnieg leci. Tak chwila, że włączył rozum, na 10 000 metrów, śnieg leci. To jeszcze raz, że patrzył w to okienko, patrzę, ale ten śnieg jest czarny. W tym momencie, że całkiem włączył rozum, tak się rozgląda i na szczęście w tym momencie ten kapitan tego fligra powiedział, no udało nam się przelecieć nad wulkanem, który wybuchł. Także atrakcje w takich rajsach to są wielkie i niespodziewane, wiesz, niespodziewane. To jest tak, że nigdy nie wiadomo, z którego miejsca wystartujesz i w którym miejscu wylądujesz. I kiedy wylądujesz, bo to spóźnienia mogą być 24 godziny też. No. To są różne dziwne, ciekawe miejsca na tym świecie. No to Stachu, dziękuję ci za ta sprawka dzisiaj. Gryfnie no mi się pogodało. Tutaj mam jeszcze coś takiego do zakomunikowania naszym telewidzom, że wiecie, my tu promujemy, że nie ma gańba gadać po śląsku, ale nam się też czasem trafi zrobić feller. Jak kiedyś taki feller śląski trafi w tym programie i fajnie go opisze, fajnie go i powie, jak richtig powinno być po śląsku, jak te worty powinny być po śląsku powiedziane, to mogę liczyć na taki mały gadżet. Ja mam tu pora takich książek o tematyce z Rudy Śląski. Mam nadzieję, że będę miał też jeszcze insze do tych, co napiszą. I będzie to przez niezależną komisję, bardzo subiektywno, bo jednoosobowo moja, wybierane i te najciekawsze zawsze dostaną taki mały gadżet. A tu, co prawda, mój kolega już ma wielkie dzieci, ale to książka wcale, mimo że wyglądają tak jakby do dzieci, wcale nie są książkami do dzieci i pozwala się mu szynknąć, żeby za to, że przyszedł, mógł tam dać i jemu te 2 książki teraz szynkna i na tym by my dzisiaj zakończyli.